Khulumkha jotono, khakhai jotono kahamno tongbaina. Ang norokno kok thaini thaitham sana bagwi haino hai video khaikha. Please norok video no khalogwi nai paithak jora naidi, na skip khaiyawi norok thani kobokmung khna. Chini Tiprasa rokni bagwi belai khe important day, belai khe nangkukmani sal. Abo wngkha khna election, norok jotono sai mano. Baksa baksa jara takhon confusion o tongwi tongo, sabono vote rwnai, sabono vote rwkhe chini bagwi kaham, chini future ni bagwi kaham. Borokni confusion no kisa ang clear khainani chaitongnai. Jeta wngkha jani jani hamjakmani, muchungmani, chajakmani, amo hai party to tongwi tongo. Haiphano mind no kisa neutral o tubui nai wansugwi naidi, thanda khe wansugwi naidi je chini Tiprasa rokni bagwi bomo kaham kuk. Ego jolimani, naislimani, khoroksa khoroksa no, kwbangma mane kaisa nukhungo si kisa bwkha kheklaima tongo, hinkhe ba kaisa party o bwkha kheklaima tongnaino, kaisa kami o bwkha kheklaima tongnaino. Haiphano a ego, a bwkha kheklaimano side o tonwi nai. Abo temporary se. Chini o election o chwng a ego bai kisa khoroksano jolima bai, khoroksano naislima bai chwng vote rwmani, hamya borokno, chaya party no vote rwi thangkha hinkhe pura chini generation, pura chini dopha, pura chini hani bagwi aswk khe hamya o kwlai thanai, abo norok chongwi phano manya. Obo swrapsani bepar ya. So, nini ego ni bagwi, chikonsa ego ni bagwi, chikonsa jolimung ni bagwi, chini dophani future, chini Tiprasani ha sekjakya twi, abono kisa wansugwi, kisa neutral o tubui nai, mind no wansukmungo tubui nai, vote rwlaijabai di. Tai kaisa kok wngkha, kebo rang bai ta phaljak di. Rang tini tongo, khwna pai thanai. Rang bai nini dophani future no ta phaldi, takhuk bukhukni future no ta phaldi. Tai kaisa hwnkhe jara rang bai vote paio, borokni puilani step si norok nai naigra di. Rang bai si vote ma paio, puila o si corruption. Vote chengnan swkang, vote painan swkang se corruption chengwi paikha. Rang bai vote paio means to corruption no bwle. Corruption bai se chengkha hinkhe vote paimani yagulo teibo corruption wngnai. Norok bujino mankhna bwle. Starting se corruption. So, corruption bai je election o cheng, o party no norok choose khaikha hinkhe ulo thangwi norokno corruption khaijaknai. Tai kaisa wngkha chini bagwi sobse important, abo wngkha chini ha, chini tongthai, chini kok, abo jotono sekjakruk, sekjakruk. Bahai khe hinmanle norok nugwi tongo, abo kuno chalak sai tongmani kok ya, norok ani sepa norok thani teibo information tongnai kha khaio. Bisramganj no ADC area no general khaina naimani rok. Abo norok nugwi tongo, hwnkhe chini ADC area wngkha, abo hai kaisa chini bagwi kabaj mano, chini bagwi security mano, chini hani security ADC area. Norok nugwi no mankha na chini Honorable CM sir, chini Manik Saha sir, saino tongo je, jephru borokni party chini ADC area o phainai, aphuru hwnkhe bo chini ADC area no jotoni bagwi se swnam painai phu. Chini ADC area o joto Tiprasa bade joto se tongmanai phu, hwnkhe chini Tiprasa rok boro tongsinai. Chini Tiprasa rok teibo se ha kwmarwk kwmarwk, khe a jinis rok no kisa wansuk di hino ta. Chini ha no secure khaina rwna bagwi chwng sabono vote rwna nang, norok abo bujino tongkhana. Omo swk khe nukmani yagulo bo mokol kholobwi, khunju muthubwi, rang khoksa khoknwi bai sakni simi wansugwi selfish wng thangkha hwnkhe le nini bwsa bwtwini future kwmai thanai, mwnak wng thanai hinwi ang wansugo. Khe chini tei kaisa chini Kokborok Roman script o chwng je sanwi tongmani, obono rwnani soiya rokno le bahai khe chwng vote rwnai. Hinkhe aswkno kok sasinai, jotono kaham tongdi, tai wansugwi khwna vote rwdi, Tiprasani future ni bagwi vote rwdi, jotono kaham tongdi, khulumkha. Anaros hwnkhe bis phu, chai maya phu, bagano thangwi bo khagwi maya phu, dud bai miliya phu. Podo bubar hwnkha hwnkhe bo hamjak phu. Hwnkha hwnkhe podo bubar to Tripura ha-o wngya, twi-o se tongo, bo to hakungo tongmaya hwnkha hwnkhe aboni bagwi Podo bubar hwnkhe Bangladesh wngo, Bangladesh hwnkhe podo bubar bari mano, aro tei twi kwbangma hwnkha hwnkhe. Twmani nwngla aswk hai podo bubar le aswk doroma khe hamjak lang ba, podo bubar le nono nini o tolani sipika o buphang bwswk kwbangma khe rwjari charwi tong lang ba. Nwng sai tongo je gas cylinder rwkha, eko nok rwkha, abo sini manthai se, abo jotono manthai, abo sini odhikar chwng manaino. Bo tongthwng tongyathwng abo bo ma rwnaino, bo chwng manaino, abo sini odhikar chwng mana nango abo. Sai mankha? Bubarni bupham chawi tolani sipike bupham rwchajak. Aboni bagwi nwng bubagrano hamjakya, abo ang kaham kheno buji mankha tabuk tei. Ko thalik munsom, thalik munsom kosom chawi okongjak ta nwng bupham gajak. Aboni bagwi nwng Tripura rajyoni sini ha bubagrano nwng hamjakya. Hwnkhe tai abar aro bui comment hamya hamya nono to sanaino, nwng se ha bubagrano hamya hwnwi sakha hwnkhe to nwng to comment to nwng jeska phano hamya no manai hwnkhe aro hamya sai tiyokha hwnkhe aro tamo hwnwi sai tiyokha hwnkhe buino sa tiyokha nini nwma nini nwpha. Tolani a sipike phur phano nwng giyan phaiya, aboni bagwi nwng omo hai khe sao. Nwng je proof ri rwkha, nwng abo hai, ang omo hai borok hwnwi nwng proof ri rwkha, sai mankha? Aboni bagwino nono bui comment hamya sao. Abo nwng buchina nango, giyan gwnang khe nwng kaham khe buchinai, sai mankha? Twmala hai khe sai tong twlang ba. Hi everyone, jotono dipor kaham. Gari o phano nono kisa kok sanani ma phaikha. Kwbangmani khugono chwng khwnabo 2026 TTAADC election belai tough hai khe ba belai challenging. Bo wansa kok bai khela hobe hwnma hai bo hai hwnwi salai bai bai se. Sai maya buini ang bomo hai bo alo omo bino ma sagra sinai. Omo hai tough se ang bo busiya kho ble election no ba. Tabuk chini oro jaga o Tipra Motha ni batainai 23 nong Ampinagar o Sir Komol Koloi. Bo ba hai thui tong phano oro ba hai 100% guarantee kwplai. Tamani bagwi oroni Tiprasa, Ompini Tiprasa aswk kwlaiya kho je oro BJP sorkar phaimani yagulo phano BJP oro koti koti swbai phano oroni borokno paimani omo jibon ta wansuk hai se. En omo kwbwi chwng tabuk naisingo sudu margin vote bwswk bai painai, bwswk kwbang bai chwng borokno alka party no mesinai omo sini khe nahormo. Kwplai to chwng 100% chwng kwplai. Hai phano next time o buini party, oro jaga le candidate rok sasa lab kwrwi kha hai, chini le hai swk sima o, ha Debbarma le aswk kwbang sima o hinwi bwkha bai tei se basa rakya jak. Hakhe chwng voter kwbang nai phano omo chwng samung khai tongnai se. En omo bo kwbwi thangnai koyek din age chwng nukha. Tabuk bo masa khoroksa khoroksa no hai khe rang rok roi tong khna bo. Borom gwnang Tipra Motha o age MDC chai thangjak Sodagar Koloi. Borom gwnang sa ang hokoto. Ang bono personal sotru ya. Bo bai walaijak ya. Tma khe kok ma sasni hai se. Bo sathwng mwsang jaya. Bo samani tongo. Ang BJP join rwmani yagulo aswk aswk voter ang langwi thangnai hinwi bo sasong to joining rwi kha, boni pore bo feel khai bo hin guru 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 khok khok khai laiswi tongmani joto borok nuk nai se. And khoroksa khoroksa omo hai bo khai kha bono ta khai bai jati bono bo borok mwnwi sosi. Bobo Ompini jasi, bobo Tiprasa si. Hai bono rang chalainai hi 10 jona, 15 jona bo kuthum laibai. Hai 10-20 hajar narwk lai langkha. Ai langkha Tipra Motha flag kai lai langkha. Hai Tipra Motha flag kai tong phai bai bo. Nino ba miya phuru ba da Sodagar bai photo rok bulai jak hai tang lai dim se. Tomani bo boni rang do boni rok thalang tomo. Ha, boni rang do bo ma rok tha tomo. Bo BJP no stoi phai naya do. Hai sisini borok. Hasa dor khe borok thwng lai bai laha. Jekha se fail ni bo si pha se rang sa rok phimani bo bo ni khe bo bo nung phil hanta. Nung na khe narwk pha kisa se ma khe ba mai pha tong khe sa kha mu. En omo kok kwbwi do. Thangnai o Tentwi ground no chwng mass gathering khai phuru chini raja, maharaja, chini bubagra nono kaisa comment khaimani, Sodagar bo ani borok no hinwi sai thangjak. Sodagar ani borok hi public ni bwskang sai thangpa si, o Sodagar hwnkhe bubagra hamjakmano si tini yakai thangma bo hai se. Debo si hi bubagra bumung se khuya kho hai se tabuk jora tei sa thang hwnkhe. Haba si Sodagar hi khuima tongo jabo. Aswk khe se hajak khono no. Nwng khe bubagra hamjakmano. Hai twi ba twi kosok rwmai kosok rwi thangpai. Omoni jobab nwng mana hai se. Clear omoni jobab nono ompi ni borok rwnai. Kuno attack bai ya. Kuno tok laimani bai ya. Omo bai khe nono jobab rwnai hai se. Nwng ma kanai salsa. Yes, yes. Or jaga o ompi o aswk Tipra Mothano hajaknai to. Tei ang ani bul wngkha. Omo ani life o ang joto sa korok ko bul khaikha omo decision nakha hinwi nwng ma songnai hai se. Eno omo kwbwi tei kaisa kok. Norokni mukti data hinkhe Manik Saha. Borom gwnang Professor Doctor Manik Saha CM. Chini mukti data sabo sisi. Chini mukti data hinkhe chini ha bubagra. Chini ha bubagra bo khe mukti data. Nijeni jaga thai phalwi yakung tor sajakno chikitsa khayawi buma hayano nayawi Rajbari bisingo photo nanai kawi o Tiprasano bophro ang ba hamjakmung rwma se, ani hamjakmung borok bophro bujinai kawi samung tang tongmani chini mukti data khe bubagra hai se. Bubagrano ompini borok rok omono bwsani roi somai tang thangwi bo donai hai se. Bo donai next generation ni bangwi, bo donai bwsani bangwi, bo donai bumani bangwi, bo donai burini bangwi, bo donai rwng swrwngwi tongmani bangwi. O yaksino alka jai kebo phano khiklai hai se. Joto ompini borokno mai makeup khlai paijak hai se. Joto borokno mai makeup khlai paijak. Eno omo bo kwbwi kok tei bwkha tongmani kok. Chini kwtal EM, chini khe sasnai to kwplai paijak khe phano. EM borom gwnang Sir Komol Koloi, boni uansuk bo aswk kotor. Tipra Motha ompi o phaimani yagulo je kunu samung tang kha khe YTF, TWF, TMP no swngyawi ang kaisa ba samung tangya. Omo ang tini nong bwskang kok rw hinwi sajak. Joto khatung laijak boni kokno twiwi. Chwng bono welcome. Khorang kosok kha boni, chini khorang kosok kha. Khailai tongo, margin vote bai chwng kwbangma bai chwng pai rwani bagwi chwng khai tongo. Kwplai to chwng already kwplai. Boni bagwi ompi o tongnai ani takhuk tei bukhuk chwng. Chwng kwplai, chwng kwplai ni loge tonglainai. Kwplai aswk baisa swpaiya kho. Bubagra samung tangnani bagwi chwng teibo song salainai, teibo du salainai. Bo samung tangmano chwng du sala hai khe chini manthai, chini land right, chwng thwngjagwi tongmani, omo hairokno chwng teibo daitino chwng success khlai manai. Hambai.